Tau nyuj noj los? Nyuj noj. Hmoob txoj kev cai. Koj tsis los ntxov ntsis, los thaum tab tom no. Yog. Tau dej los. Dej thoob nrad no, tau nrad los. Nej tua tus twb pom los ntshav li. Dej ntau puag hauv li. Li yooj yim yog. Ub, yog lauj kaub no tsis txaus no tsis pub ntaub. Kab tsam tuaj, kab muab tsam nws nyob neb daus tuaj. Tsawg rau kiag hauv xwb mas. Muaj cov ib dej. Lawv cov hlau na. Peb no tsis muaj, tsis muaj yawm txiv kaw. Ua nqaij nyuj no. No na, tsev lawj Hmoob na lub no.